Bella ragazzi, bentornati in questo Cane Granas Che cazzo ho detto? E oggi è una giornata importante Perché oggi i vecchi Trapani cercheranno di conquistare il titolo Questa è la sua squadra, questa è la nostra Anche se non si vede Questa è la partita, noi vinceremo E perché siamo forti E ci hanno benzemati, è un attacco che è un po' No, c'ha la Francia lui E noi abbiamo l'Italia, ok? Ok che prendiamo subito il gol Sì, va benissimo così Eccolo, guarda che il tuo tagliato, guarda il tuo tagliato Bella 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 Pianiccio, pianiccio Subito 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 Che squadra Quanto siamo forti Vai chieda Vai chieda Mamma mia Eccolo Vai chieda Palazzo in mezzo Palazzo in mezzo Vai palazzo Ma tu cazza Amit Che cazza Ma che è Ma perché è là Vai Oh Antene Ecco Ma no Ma devi far segnare il palazzo Eh Palazzo Bella Bella palazzo Scusa Non sa sbagliato Vabbè Il palazzo Comunque non capire che non sei tolì bebbia nica Ma infatti tutto ciò Se si vuole un cagatting goal Va bene comunque perché lo vedi palazzo Perché si è tornato indietro Perché stavo fuori gioco No ce ne stava un altro Ero vissi Guarda radar Di Quartazucanovic Grandi Non mi pare Non mi pare Vindon Vai ancora No Ste cose le devi intuire subito Diego Lopez Ma che vuol dire Non ci deve arrivare un po' Perché Diego Lopez è un Travano Oh Quindi travano gli avversari Bravo La mette fuori E c'è palazzo C'è palazzo Guarda casa Guarda casa Guarda casa Sì ma manda palazzo Sbriga la manda palazzo Vai Mamma mia Palazzo Palazzo non cuore Ma faccio in comune Ancora giovi in carri Ero vissi entrare Ah stronzo Guarda che bucio di culo Ma dovresti tirare Ero vorresti andare Vai il culo E' pazza Mamma mia Che culo Comunque lei da da rossa Ma che io ho la palla piena Vai La palla sua Brava Che te palla eh Ah Camadoso Chiude la tenda per chi è il cazzato Oh Che età Vai che età Vai la palla Per palazzo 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 Subito 2 a 1 Le capparini mi perdonano Pezzo di merda Questa è la cosa che dovremmo fare ogni battuta E te non riesci mai a farla Mannaggia te Insomma Hai capito come devi andare a me Insomma Hai capito Ma non la fai mai rite Sì basta Sì Non capito Però è triste Bam Story Oh palazzo Devi far qualcosa però Cioè Inventa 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 Oh palazzo Hai un panino per lui Procicone palazzo Hai inventato Hai inventato Hai inventato Hai inventato Hai inventato Ho detto pure un po' di vulo qua Però hai inventato Ho inventato Mamma mia Hai inventato Ma dimmi che questo il giovincomo faceva Ho inventato tutto Oh via la Oh oh Che cazzo stai a fa' Amanti Col cazzo Che cazzo Leva Abdullai Ma che cazzo fai così Ma devi dare insegnare a noi a giocare a fifa Salve intorno a porta Pensa Che merda Vai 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 Ancora Ancora Perchè la pecora del bosco Beh Eh ma ha capito Non ha capito Non ha capito Non ha capito Non ha capito Cos'è un po' Ottio mamma mia Come c'è cascato Come c'è Su che onda Vai Palazzo Mandato alaccio Ho mandato L'ho mandato Palazzo la stop E la tira subito al burro Perché se no lo rivia No ma Come cecivo Occhio occhio a mezzo Tranquista Tranquista Mamma mia Che vecchi dravani oggi è Che vecchi dravani ho Ma anche a lui Eh perchè non ho visto quello che intagliano Balla mia D'aprivo Si supera Si supera Oh insomma Guarda che cazzo Ma se ferma sto pezzo di merda Perché non c'era colgate Oh dai Mi fa paziente oppure ho fatto un po' più lungo Cioè Se guarda se ci vuoi E' se ti guarda E' la mia Mia passata Bella Ti subito Palli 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 che c'entro io ammazza a te fischia la pide è finita intorno a divar indivisione 6 io da poco sta dimissione mamma mia ragazzi è stata dura ma alla fine non ce l'abbiamo fatta ci vediamo alla prossima episodio dopo domani non volete il dopo ci vediamo alla prossima episodio domani stessa ora stesso posto lasciate un like e commento bella